Tau ntag na, phooj ywg na. Kav tsij tuaj tam sim no na, nyob ze koj na, khoom ntis ceev kom tuaj na. Oh my god. Plab no, nyooj laws xwb ne. Pom qab mus ntawd tiag. Nyooj laws. Tuaj, tuaj kuv nyob ze koj. Ob nplooj kev. Tab tom yuav ci nqaij na. Hnub no khwv kawg sawv ntxov mus tua nyuj tua twm los. Toj nyaij nyaij li. Tseem yuav ci nplaig nyuj, ci nqaij nyuj noj na, tus nyob ze tuaj lawm. Toj nyaij nyaij li. Mus ni. Mas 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 mas. Tab tom yawg los tus ntawd. Npaum ko yog koj, tus no heev mus no. Yawg, tab tom los tag ntua, cov siav los muaj. Siav los muaj, nyoos los muaj, yawg. Cov no kuv txob me ntsis ntsim. Tua nraug no na. Tuaj ces tsis tau, tab mus no na. Tuaj theev npaum no. Noj cov no ces kuv tsw hlauv tag li. Mas phim no, noj tso, noj tso. Xeb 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 xeb. Saj cov kua txob no thiab puas qab. Cov no cov twb siav na cov no. Yog los noj yog. Yog mas. Qhau, ci na. Nws paub tej koj niag mas ua ne. Cov nej tej no ntxim ntshai luaj. Yog mob puas heev? Tsho quav thiab ntuav tawm ntshav, ncauj plab xwb. Yog koj lawv tias nws plab to. Plab to. Tsis mloog lus los pheej yoo mov. Los noj mov, noj cov no, koj noj puas tau? Noj tau, noj yeej noj tau tiam sis yog cov plab thiab cov ntawd twb siav twb muab hau muag muag. Cov sab no yog cov siav, cov no yog cov no. Yog daim no nws ua cas ne? Os, daim koj daim tuaj sab hauv, kuv tsis muab tso sab hauv xwb. Nws tuaj hauv no puas yog? Kuv tsis txhob tso daim koj rau, muab daim koj tshem. Os, tiag koj tsis muab cov thee tuaj saud ne. Tsis tso rau ha. Qab tas tas yog. Tso laij ntag los, tsum tso rau YouTube twb tau nyiaj. Koj tso koj channel los. No. Khau. No. Khau. Cov no cov siav lawm. Yog noj cov siav, noj tsis tau cov siav. Ci cov niag nplaig, ci cov niag rau plawv. Cov no yog quav iab los? Quav iab tab sis rau kua txob thiab ntsis. Me me, lawv hais me me dab qhuav tug. Qab tas tas. Puas noj Phoj? Noj. Noj. Ci cov no, ci cov no, cov qab. Koj noj tau nyoos los koj tsis noj na ib tug no. Kuv lub ncauj plab tsis zoo kuv tsis tau noj xwb, kuv mas tseem yog tus thib ib os. Tua kiag tus nyuj dai kiag nraud es tseem nqaij tseem co noj kiag tom ntawd. Ces peb pab noj ces tib co noj nyoos xwb yog li os. Tua nyuj tsis noj nyoos ces xiam. Tus ua lawm ua, noj Phoj. Noj kom ua li lawv hais kom plig zoo siab xwb. Noj tiag. No, cov no cov siav, cov no siav lawm cov no. Zaum rau koj noj Phoj. Xeb xeb. Noj mus nkaus tsis tau noj dua ntag na. Hnub ib nyuag ci zog na. Tshaj plaws lawm. เสือร้องไห้ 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 na. Hab pais ciaj na. Kuv vij kem no kuv tseem muab lub qhov cub no kho peb tuaj ci na. Ces neb nyob xwb ces neb mam tuaj pab kuv. Peb yawm hauv ces mam mus yuav cov kuv mam kav yog luag no tuaj no ces. Cas no koj tsav tsis tau tsheb mus tsev li los koj lub tsheb ntiav tau peb hnub no. Ces kom maiv tuaj tos xwb los. No, qhov no yog qhov qab tshaj plaws na. เสือร้องไห้ เสือร้องไห้ ib leeg peb mam tso เสือร้องไห้ rau nej na. Tsis pub siv tus ntiv tes xoo as. Ntau zog. Kuv ob xyoos nkaus na tsis tau noj kua txob. Yog no me tsuas cas yog kua txob no ntau kawg, yog ntev rau no zoo tsuas cas. Tsis tau noj dua li os. Npiab npiab ne. Txias zias. Yog koj haus tsis tau ces tsis thau rau koj li lawm. Dawb npias dawb tus ni dawb, Stella. Qab tshaj plaws na cov no. Xiam los yog cov no. Ntau hauv no ntau hauv tib poom na. Siab na, cov no cov siab siab lawm. Nkawd tuaj muab nkawd yuav noj ib lwm ntxiv. Yog puas yog? Kuv niag tij laug tuaj ntawm Nplog tuaj. Tsis yog nej qab nab qub los? Tuaj no nej koj tsis pom. No tuaj mas nws coj poj niam tuaj. Qab tas tas cov phooj ywg. Yog es hnub i nej ncaws npau pob tawb ntawd hu cas na, yog yuag yuag na. Koj tuaj no ntshav poj niam dhau. Npaj kev mus tsev. Kuv tias tuaj coj poj niam tuaj, tuaj kuv mas koj coj poj niam tuaj, lwm hnub koj mus qhov twg. Muaj tsib, muaj qhov tsib ntxiv, cov tiab. Puas tau hau? Tsis tau hau. Tsis tau hau tsis zoo no. Muab hau tsis. Koj twb paub li ntawd los? Muab vom kiag, vom kiag kom siav zog dab, cov kua tsib tuag kiag dab. Kuv txiv ntxawm puas tuaj nrog peb xuab? Kuv txiv ntxawm mas nyiam heev. Kuv txiv ntxawm tuaj mas nej yuav lom zem. Kuv txiv ntxawm tuaj. Koj tsis kom tuaj na. Hais koj tsis tau paub, hais no tseem yog yawg koob rau koj. Kom tuaj na, tuaj nrog koom na. Hais tsis tau pom kuv tsev dua xwb, hais pom mas. Kom nws koom tuaj me ntsis koom no thiab thiaj li qhav. Noj siab. Koj twb noj los? Kom yawg tuaj no. Koj puas los lawm no? Tub nkawd tua nyuj los peb noj plab nyuj noj nqaij nyuj ci no, los nrog tub nkawd xub no. Ib tub nyob ntawm, tub phooj nyob ntawm kuv ib sab na. Tsis pub tsis nrhiav tus ntiv tes xoo tiam sis mas tsis siv ces tsis tau thiab na, tsis tau siv na. Kom hu koj tuaj no nkawd noj cov plab nyuj nyuj thiab nqaij ci no. Tab tom cia yawg. Tuaj nrog nkawd xub, kuv xub tsis tau nrog nkawd, koj tuaj nrog nkawd xub. Xeb xeb. Xeb xeb na. Kuv nkaum qhov ncauj. Kuv mam kom no tuaj ua kho kua txob rau koj na. Koj puas nco qab tus tub thaum ua ntses na? Thaum tub thaum ua ntses peb noj na. Thaum koj tej ua kua txob qab. Nej xub ib leeg nej xub tuaj kuv mam mus yuav ib fwj. Mab dawg. Tshaj plaws puag. Tua ib tug nqaij no. Nyob tsev. Nyab, cas koj muab ntau, cas koj muab ntau loj. Yuav ne. Rau qhov tias wb mus tseev ces wb oov li tseev plab. Seb nyuv nyob ntawd yog qhov nyuv no koj. Kua txob no tes qab tshaj plaws kua txob no. Xov Meej tab tom tuaj peb ci nqaij qab. Qab tas tas. Txaus nkaus na, tseem yuav ci cov no na cov phooj ywg na. Ci cov no thiab tus no yog tus nab ci nqaij no tus no. Tus no haus tsis tau, tus no ua siab yuav thiab tus ua siab noj thiab ci nqaij thiab no na. Peb cov no yog cov es nyob tom July 4 tus lub rooj nqaij loj tshaj plaws yog kuv. Lub ntawd yog lawm. Qab tas tas cov phooj ywg. Noj tsis tau li, tsau plab. Leej twg nyob ze tuaj pab peb noj na, qab tshaj plaws. Tshwj xeeb yog cov kua txob na, tais no thiab tais no na, qab tshaj plaws. Sim neej no tshaj plaws.